Immikkut Qanorooqarnissaani isiginnaarluarisi. Frankrigip nunanut allanut ministeria Jean-Noël Barrot ippassaq unnummut Nuummut tikittoq uani takusinnaavarput. Nunatsinni Naalakkersuisut tusagassiutinut nalunaarummi allapput Frankrigimiit tikeraartoqarnera siunertaq pingaarneq tassaasoq Frankrigip nunattalu suleqatigiinnerisa nukittorsarnissaat. Jean-Noël Barrot franskit nutaarsiassaqartitsivianni AFP-mi issuarneqarpoq Issittumi aaqqiagiinnginnerit nutaat pilermata tamaani najuunertik ersersinniarlugu nunatsinniillutik. Maanna immikkut Qanorooqarnerani toqqaannartumik malinnaavigissavarput franskit nunanut allanut ministeriata kiisalu nunanut allanut ilisimatusarnermut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldtip tusagassiortuni katersortitsinissaat. Suleqaterput Noah Mølgaard aammaarluta tikinneqaqqippugut. Soormita? Tassa ilimagereersinnaavarput nunat allat siuttuisa nunatsinnut tikittarnissaat taanna pisaqattaartuassasoq. Una ukua immikkut maluginiarnarput Frankrigip præsidentia aasaq manna maani Nuummeereersoq maannakkut nunanut allanut ministeri maanna tikimmik. Kisianni taanna aamma Vivian Motzfeldtiminngaanniit tikeraarsarneqareernikuugami taannartaa tassuuna immaqa tupinnarpallaanngikkaluarpoq, kisianni piffissap sivikitsuararsuup iluani Frankrigip præsidentia kiisalu nunanut allanut ministeriat inuit pissaanilerujussuit Frankrigi sinnerlugu maanna Nuummiipput, soorlu Jean-Noël Barrot AFP-minngaanniit issuarneqartoq. Issittumi aaqqiagiinnginnerit nutaat pilermata maani najuunnertik ersersinniarlugu tamaanga najukkiartorluni. Tassa taanna oqaaseq qanoq nassuiarneqarsinnaasoriviuk? Tassa assigiinngillat, Rusland qissimigaarneqarpoq, kisianni aamma una USA-p nunatsinnut soqutiginninnerujussuaq taanna aamma soorunami aamma eqqaaneqanngitsoorsimanavianngilaq. Aap. Suleqaterput Frederik Lund maanna tusagassiortunik katersortitsiffimmiippoq, tassa Hans Egedep illuaniippoq. Frederik, piareersartut sumut killippat? Tassa massakkut ataatsimiinnerit ingerlanneqarput, Naalakkersuisut taavalu Frankrigiminngaanneersut taakku tikeraartut ataatsimiipput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt ataatsimeeqatiginnipput. Taakku ataatsimiinnerit siusinnerulertukkut immaqa tannerit pingasut missaanniigunarput aallartipput. Tassa taanna ataatsimiinneq ingerlareerpat anillassapput taavalu imaat saqqummiussassaminnik saqqummiussinissaat pilersaarutaalluni. Tassani sivikitsunnguamik saqqummereerunik ingerlaqqittussaasimapput nunatta katersugaasivimmi ingerlanissaat pilersaarutaasimalluni. Taamatut ataatsimeeqateqarnermi naalakkersuisuniit, tassa naalakkersuisut taakku marluk pineqartut taarikakka peqataapput saniatigut nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi atorfilittat aamma najuuttut takuakka. Frederik, aperilaarniarpakkit, Frederik, kikkut najuuppat, tassa tusagassiortoqarpa, kikkut najuuppat? Tusagassiorfiit najuuttut amerlagisassaanngillat, kisianni Danmarks Radio najuuteqarpoq, taavalu uagut saniatigut franskit tusagassiorfiit arlalialunnguit aamma najuuteqarput, kisianni amerlagisassarujussuunngillat. Naatsorsuutigissavarput piffissaq eqqorlugu aallartinnissarsi. Apeqqutaalluinnarpoq ataatsimiinnerat sivitsussanersoq, kisianni naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq ataatsimiinneq minutsit 20 missiliorlugit sivisussuseqassasoq, tassa imaat naammassiartualernissaat ilimanarsissagaluarpoq, kisianni oqaatigineqarpoq apeqqutaassavarput ataatsimiinneq sivitsortuussanersoq. Imaat oqaatigiuminaappoq qaquappiaq piarisanersoq, piareerpatali ilisimatinneqassasoq oqaatigineqarpoq. Una ataatsimiinneq innimut allamut nuutsinneqarpugut ataatsimiiffiusup eqqaani inissisimaqquneqannginnatta, tassa ataatsimiittut tusaaneqarsinnaannginnissaat matumani pingaartinneqarmat. Taava tassa oqarfigitittussaavugut anillaleriarpat. Frederik Lund, tassa tusagassiortunik katersortitsisoqalerpat orneqqikkumaarparsi. Noah Mølgaard, tassa Macron juunimi maaniippoq oqarlunilu aallartitaqarfimmik maani nunatsinni ammaajumaarlutit. Taanna timitalerniarpasippaat, qanoq ilimagissavarput aallartitaqarfiup isikkoqarnissaa? Assut tassa una Frankrig sinnerlugu najuutsitsiuaannarnikkut aallartitaqarfivimmik pilersitsinissaq Frankrigip præsidentiata aasaq nalunaarutigereermagu soorlu ilaa USA aallartitaqarfeqarpoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut Island taanna aamma aallartitaqarfeqarpoq. Kiisalu aamma EU immikkut nunaanngikkaluarluni kisianni allaffeqarfeqarpoq imatut aallartitaqarfittut taaguuteqanngikkaluartumik. Taava tassa Frankrig tullinnguuppasippoq namminneq allaffeqarfeqarlutik aallartitaqarfeqarnissaminnut. Ila aallartitaqarfiit ila assigiinngittaramik ukua taaguuteqartarpoq qallunaatut honorær konsulat, imaluunniit honorær konsul, tassa imaappoq aningaasarsiutiginngikkaluarlugu nunat pineqartut sinnerlugit aallartitat. Tassa nunanut allanut ministereqarfiup nalunaarsugai naapertussagaanni nunat 14-it missaanniittut nunatsinni sinniisoqarput imatut aallartitaqarfivimmik konsulativimmik amerlanerpaartaat peqanngikkaluarlutik kisianni nunarpaalussuupput maanna nunatsinni najuutsitaqartut. Taava pissanganarpoq Frankrigip suna angorusussaneraa. Ila siornatigut nunat allat EU-llu nunatsinnut soqutiginninneranni imaluunniit nunatsinni akuerusunneranni eqqartorneqartartut siulliit tassaanikuupput silaannaapallanngoriartornerani ilisimatusarnerit taavalu aamma nungusaataanngitsumik atuisinnaanerup piorsaavigineqarnissaa siunertaralugu nunat allat soorlu ila Ilulissani nalunaarut taanna aallaavigissagaanni 2018-imi aamma uppernarsarneqaqqittoq. Tassani ila silaannaapallanngoriartornera pineqarnikuuvoq kisianni una maluginiarnartorujussuuvoq una franskit nutaarsiassaqartitsivianut AFP-mut una franskit nunanut allanut ministeriat oqarmat aaqqiagiinnginnerit nutaat aallartimmata taava Frankrig maannakkut najukkiartortoq aamma Issittumi upalungaarsimaniarneq eqqarsaatigalugu avataaninngaanniit akulerunniartoqarsinnaanera pillugu piareersaatit qanoq ittut suliarineqarsinnaanersut pillugit nunat assigiinngitsut sungiusaqatigiinnerat, Operation Nanook Tuugaalik taanna taaguuteqarpoq Canadap avannaarsuani peqqammivoq. Tyskit taanna sorsuussuaq aasaq maani aqqusaartaani takuarput taavalu illersornissuup ministerip tullia aamma maaniitsiarluni. Taavalu aamma franskit sorsuutaat maanna aamma tassa maaniippoq. Taavalu tassa aamma Issittumi taamatut upalungaarsimaniarnermut Canada suleqatigalugu taavalu Issittumi sakkutooqarfik Danmark sinnerlugu peqataalluni taakkua sungiusaqatigiinnerat peqqammivoq. Franskit nunatsinniittarnerat nutaarsiassaanngilaq. Ukiorparujussuit matuma siorna aamma tassa franskit nunatsinni oqaatigereerpat ilisimatusarnikkut tassa nunatsinniittarnikuuvoq. Sunamita naatsorsuutigissavarput una franskit nunatsinniinneranni? Tassa pissanganartua aallartitaqarfiup qanoq siunertaqarpiarluni atorneqarnissaanik Frankrigip qanoq pilersaaruteqarniarnera ukua tusagassiortunik katersortitsisussat oqariartuutigiumaagassaat assut tusassallugit pissanganarpoq. Ila una piffissaq tusagassiortunik katersortitsinerup aallartiffissaa ippassaanili tusallattaalerparput ila aaqqissuisoqarfitsinni. Taavalu qaqugorpiaq aallartikkumaarnissaa taanna nalunaaqutaqartaa allanngoralaarpoq, taamaattumik aamma uagut pissangaqataalaarpugut massakkut qaqugorpiaq tusagassiortunik katersortitsineq aallartissanersoq. Kisianni oqariartuutaat sunarpiaruna pillugu nunanut allanut ministeri maaniittoq taanna pissanganarpoq. Una EU-mut arlaannut qanillattornissamut aqqut siulliusimassat tamatta nalivarput, kisianni una EU oqaluuserineqarnerani aamma kingullermik qineqqusaartoqarnerani EU eqqaallattaaneqarpoq, arlaatigut ilimagisaqarpit? Imatut uaniinnerorpasippoq maannamut, kisianni naluarput qanoq ingerlariaqqiffiuniarnersoq. EU allaffeqarfeqareerpoq. Kisianni nalunngilarput Frankrig EU-mi nunaasoq pissaanilerujussuaq, aamma sakkutooqarnikkut EU-p iluani siuttuusoq tuluit nunaat peqatigalugu. Tyskland taanna tunuarsimaartorujussuuvoq. sorsunnersuaq kingullermik pisimasut eqqarsaatigalugit, kisianni ukua franskit taavalu tuluit tassaapput sakkutooqarnikkut EU-mi kiisalu aamma NATO-p Europami ilaasortaatitaani nunat pissaanilerujussuit suniarnersut taanna pissanganarpaat tusassallugu. Tassa Macroni juunimi nunatsinniippoq, kisianni qaaqquneqarnermigut. Massakkut nunanut allanut naalakkersuisoq nunatsinniippoq. Franskit malunnartumik nunatsinniinertik, Kalaallit Nunaanniinertik takutikkusuissorpaat? Suu, tassa allaammi aallartitaqarfivimmi konsulatimik allaffimmik namminneq ingerlataminnik ammaaniarlutik franskit præsidentiat aasaq franskit aallartitaqarfivimmik ammaaniarput. Aamma una maannakkut Jean-Noël Barrot aamma Vivian Motzfeldtiminngaanniit tikeraartarneqarnikuuvoq tassa. Franskit najuukkusunnerat malunnartorujussuuvoq aamma EU-mi ilaasortat allat aamma maanga takkutillattaanissaat ilimagisariaqarparput. Tassa ullut 14 matuma siorna tyskit aamma maaniititaqarnikuupput, tusagassiortunut katersortitsimmat aamma maaniippugut. Tassani aamma apeqqutigivarput tulliimi kikkuussappat aamma akisinnaanngilarput sunaaffa franskit tikeqqilersut. Tulliit illit naatsorsuutigiviuk kikkuunissaat? Tassa pissanganartorujussuuvoq kikkut tulliukkumaarnersut. Kisianni tusarfiit tutsuiginartut nalunaaruteqarnerat najoqqutarissagaanni tassa suli pisoqaqqittussaavoq. Naluarput kikkut qanorlu isikkulimmik, kisianni ilimasaarutigineqareerpoq pisoqaqqikkumaarpoq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat oqaatiginikuuaa tassa arlaqarpunngooq, tassa aggerteqarumaarpoq. Noah Mølgaard, una nunanut allanut aallartitaqarneq oqaluuserivarput, kisianni sunaana avammut takutinniarneqartoq? Tassuuna EU-minngaanniit tassa USA-p nunatsinnut soqutiginninnerujussua taanna pilermat statsminister Mette Frederiksen Europami angalanikuuvoq nunat siuttui assigiinngitsut ataatsimeeqatigisaqattaarlugit. Taamaasillunilu uuma nunatta taamatut inissisimanerata allanngortinnginnissaanut illersortissarsiorluni, taama oqarsinnaavugut, illersortissarsiorluni Europami nunat siuttuinut assigiinngitsunut tikeraqattaarnikuuvoq. Taavalu tassa tamatuma kinguneri maanna takullattaalerpasippagut, nunat Europaminngaanneersut pissaanilissuit nunaaraanngillat maanga tikeraartut, Tyskland nunarujussuaq. Aamma sakkutooqarnikkullu aamma sakkortoorujussuaq. Taava Frankrig taanna aamma sakkutooqarnikkut aamma annertoorujussuarmik suliaqartartoq. Kisianni aamma niuerfiit eqqarsaatigalugit EU Kalaallit Nunaata annertoorujussuarmik niuerfigivaa. Tassami aalisakkat taavalu aalisarsinnaatitaanermut ilaa akuersissutit nunatta pissarsissutigisagai kiisalu aamma EU pissarsissutigisagai taakku suli ingerlaarput. Aatsitassaateqartorujussuuvugut nunatsinni, tamakku aamma arlaatigut nipilersoqataasinnaappat? Tassa pissanganartorujussuuvoq ilumut Frankrig nunatsinni suniarpa. Kisianni nalunngilarput Frankrig atomip nukinganik atuisuuvoq, sakkussiarsuarnik atomitalinnik aamma peqarpoq. Taavalu ilaa nunatsinni nalunngilarput uran annertoorujussuartut nunat kujataanut pigineqarpoq. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq suniartut uku aatsitassarsiorneq qulequtaannaassaaq imaluunniit aatsitassat aalajangersimasut pineqarpaat. Nunarsuarmi nunat assigiinngitsut aaqqiagiinnginnerisa kinguneranik ilaa soorlu aatsitassat qaqutinngortunik taakku taaneqartartut aamma pilerigineqartorujussuupput. Tassa atortussianut assigiinngitsunut elektronikkimut allanullu atortorissaarutinut taakkua pingaarutilerujussuit kisianni aatsitassat qaqutigoortut asuliinnaanngitsumik ilaa qaqutigoortumik taagorneqaramik nunat ikittuararsuit pigisaat aamma nunatsinniipput. Taavalu ilaa nalunngereerparput Kujataani uran annertoorujussuaq nuannersuarnik pigineqarpoq immaqalu aamma allani. Taamaattumik pissanganarpoq aatsitassat qanoq uku ittut, Frankrigip soqutigalugit aamma tassani inerisaaniarnermi suleqataaniarnersoq Frankrigi. Aap, suleqaterput Frederik Lund, Hans Egedep illuaniipputit. Tusagassiortunik katersortitsineq massakkut aallartittussaagaluarpoq. Sumummita killippat? Tassa oqaatigereerikkattut aallartilernerani oqaatigineqarami apeqqutaalluinnarumaartoq, ataatsimiinneq sivitsortuussanersoq. Aamma taamaalisimarpasippoq suli anillattoqanngilaq oqarfigineqarnikuuvoq tassa anillaleriarpata ilisimatinneqarumaartugut. Inimut allamut nuuttariaqartussaagatta sassarfissaanut. Arlaannik paasisaqarmisarpisi suunuku oqaluuserigaat? Tamakkua pillugit saqqummiussoqanngivippoq uagutsinnut. Imaattoq tassa ilisimatitsissutigineqarunarpoq qanoq ingerlariaaseqassanersoq ataatsimiinneq pereerpat, sassarfigiumaaraatigut tamatuma kingorna nunatta katersugaasiviani ingerlaqqaariarlutik nunatsinniit aallarnissaat tassa pilersaaruttaarpasippoq. Frederik Lund uterfigeqqikkumaarparsi. Noah Mølgaard, nunanut allanut naalakkersuisoq pissaaneqartorujussuusarpoq. Suut angusinnaavaat uani ataatsimiinnermi? Atseeqatigisinnaava immaqa susinnaappat? Tassa pissanganartua isumaqatigiissummik atsioqatigiissutaasumik saqqummiussisoqarniarnersoq imaluunniit oqaatsitigut saqqummiussisoqaannarallarniarnersoq, soorlu ila Tysklandip illersornissamut ministeriatut illersortaa maaniimmat, imatut atsioqatigiinnerunngitsumik kisianni oqaatsitigut maani najuukkusunnermik nalunaaruteqartoqarpoq. Kisianni aamma naalakkersuisut nunarput sinnerlugu peqataammata aamma pissanganarpoq, Frankrigip tungaanut nunatta sunaana aamma pissarsiarisinnaagaa taamatut Frankrigimik suleqateqarneq annertusarniarneqarpasimmat. Tassa ippassaq immaqa ippassaani aamma ippassaq avammut nalunaarutigineqarpoq naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen peqataanissaa. Oqaluuserisassaa immaqa pingaaruteqangaatsiarsimassapput. Tassami aamma Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat septembarip 19-ianni aallartittussaavoq. Tassani aamma pissutsit maanna atuutilersut, Inatsisartut katersornerisa nalinginnaasup siullersaavoq. Inatsisartut ataasiaannarlutik qinersinerup kingorna ataatsimiinnikuupput, taanna inissititernerinnaavoq. Maanna ataatsimiinnivimmik taamatut taasinnaagutsigu katersornerat siulleq pisussanngorpoq. Tassanilu aamma taamatut ataatsimiinnermi aalajangersaanerit qanoq isummertoqarnissaanik, qanoq iliuuseqarnissamik ataatsimiinnermi tassa Inatsisartut ataatsimiinnerini pisarput taamaasilluni Inatsisartuninngaanniit tunuliaqutserneqartumik arlaatigut isumaqatigiissuteqartoqassappat oqallittoqarsinnaalluni. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq sunarpiaq maannakkut eqqartorneqarnersoq. Frederik Lund illumi tassani najuukkaluarpoq, kisianni ilaa kalerrinneqanngivipput sunarpiaq eqqartorneqarnersoq. Taava naluarpulluunniit una ataatsimiinnerat, ataatsimiinneranninngaanniit eqqartukkat Inatsisartunut tapuuteqqaarlugit ingerlateqqitassaanersut imaluunniit Inatsisartut takuliutseqqaanngikkaluarlugit pisumik immaqa annertoorsuusimanngitsuusinnaavoq, kisianni naluarput. Taanna nassuiarnerulaaruk Inatsisartuni apuuseqqaarnissat suut apuunneqartaramik? Soorlu nunanut allanut sillimaniarnermullu ilaa politikki taanna nunanut allanut Inatsisartut politikkeriumaagassaat, piffissami aggersumi qanoq iliuuseqartoqassanersoq Inatsisartut tunuliaqutseeqataaffigisarpaat. Taavalu taamaattumik pissanganarpoq taama ittumik Inatsisartut aatsaat isummerteqqaarlugit ingerlariaqqiffiusussamik maannakkut eqqartuussisoqarnersoq imaluunniit una konsulaati Emmanuel Macronip eqqaariigaa pineqarnersoq. Imaluunniit sakkutooqarneq maanna ilanngunneqalernersoq tamakkuluunniit naluagut. Tassa imaaliallaannaq atserteqarsinnaanngilaq Inatsisartunut apuuseqqaarnani. Aamma taamaateqartarpoq. Suu, aamma Ataatsimiititaliarsusassaqartoq aamma pisariaqarfiatigut ilanngunneqartarpoq. Soorlu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq taanna aamma pingaarutilerujussuarmik inissisimasarpoq, partiitut assigiinngitsut taanna sinniititaqarfigisarmassuk. Noah Mølgaard, ukiut 30 tungaanut tusagassiortuuvutit. Una 2025 piseq tamattunnut allakkajaavoq. Kisianni una qanoq ukioq ilinnut oqaasissaqarnarpa tassami misiginikuunngilat? Suu, allaaserujussuuvoq soorlu ila USA-p aallartitaqarfini 1953-imi Nuummi matuaa. Taava aatsaat USA-p aallartitaqarfia 2023-mi ammaqqinneqarpoq Nuummi aallartitaqarfik ammarneqarmat. Taava taanna sioqqullugu Island 2022-mi nunatsinni aallartitaqarfeqarpoq. Kisianni 1985-imi nunarput EF-imi taamani taaguuteqartumi EU avataani pivoq ilaasortaajunnaarpugut. Kisianni taava tassa EU 2024-mi siorna Nuummi allaffimmik ammaavoq. Tassa ukua ukiut kingulliit pisut immikkuullarittorujussuupput. Uagut nunarsuup teqeqquani immaqa malugineqanngipajaarlutalu inissisimarusaarnikuuvugut aamma assersuutigalugu eqqaaneqarsinnaavoq inuit Issittormiut siunnersuuteqatigiiffiat ICC ataatsimeersuaraangat, tassa ICC-p inassutigiuartagaasa ilaanniittuarnikuuvoq Issittoq sakkulersorfiussanngitsoq, Issittoq eqqissisimaffiussaaq. Tamakku pissutsit ukiorparujut atuupput, kisianni pissutsit allanngoriartorfimmiipput massakkut. Taamaattumik, taamaattumik. Soormita taama soqutigineqartigivugut? Tassa ukua nunarsuarmi pissaaneqarniuttut geopolitiskimik ila inissisimapput. Ruslandi aajuna Tunuminngaanniit Svalbard aqqusaarlugu tappavani Issittumik killeqarfia ungasinngilaq aamma Ruslandi Qalasersuarmut avannarlermut erfalasuliinikkut oqartussaarusunnermik ila taamatut iliuuseqartareerpoq, taamaattumik nunarsuup immikkoortuini assigiinngitsuni pissaaneqarniunneq ingerlavoq. Aamma USA aamma taamaappoq, aamma maani Issittumi oqartussaassuseqarusuttorujussuuvoq. Taavalu aamma ila aajuna Canada sanilerput aamma USA-p tungaanut mianersortorujussuaqallaammi akitsuusersuiniarnermut tunngatillugu aamma Canada USA-miit ilanngunneqarnikuulluni. Tassa USA præsidentia Donald Trump ukioq manna præsidentinngorpoq. Nunatsinni aamma inuunerput taassuma kingorna allanngortoq oqaatigisinnaavarput. Tassa Donald Trump nunarpullu imatut piseqarnerani aamma nunarput ukkatarineqartorujussuanngortoq oqaatigisinnaavarput. Tamanna qanoq oqaasertalersinnaavigit? Tassa pissanganartorujussuuvoq ila massakkut nunat killiit allat Europamiut tikeraaqattaarput. Kisianni taava aamma ila ilimagisinnaagunarparput USA qaqugu pinerpoq aamma qanimut oqaloqatigineqartussaajumaarpoq nunatta tungaaninngaanniit. Taava nunarput USA-lu ila ukiorparujussuit suleqatigiipput, universitetit ilisimatusarnikkut nunatsinninngaanniit suleqatigineqartarput, nunatsinniit ilinniariartortoqartarpoq USA-mut. Taavalu aamma soorunami taanna Pituffimmi sakkutooqarfik siornatigut Kangerlussuaq, Narsarsuaq, taavalu Isortoq Tunumi tamakkua sakkutooqarnikkut USA-p najuuffiginikuuai. Taava ukua ila pissutsit nutaat eqqarsaatigalugit suleqatigiinneq qanoruna ittoq ingerlariaqqiffiuniartoq Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni. Soorlu uku ila Frankrigikku tikeraallattaalersut. Qanoq suleqatigiinnerup iluseqarumaarnissaanut aamma oqaasissaqaqataarusuttut. Aap, tassa Noah, juunimi Macron nunatsinniimmat ataatsimiinnerat sivitsortoorpoq. Taamaaliniarpasittuununa tassa tusagassiortunik katersortitsineq piffissaq malillugu Aallartittussaagaluarpoq minutsit qulingiluat matuma siorna. Oqallinnerat sivitsortoorpoq. Soormita? Soorunami tamatta naluarput. Kisianni qanoq ilimagivit? Suki, imatut naluarput assortuussutaasinnaasumik Frankrigip nunanut allanut ministeria apuussisimanersoq taamatut sivisutigisumik ataatsimiittariaqarnermik kinguneqartumik. Naluarput ataatsimiinnerat una qanoq sivisutigisimassanersoq. Aamma ippassaq unnukkullu ilaa tikinnikuuvoq, naluarput tassami tikilluaqqujartornikuugaat soorunami mittarfimmut. Anorersuup ataani. Anorersuup ataani. Kisianni tassa ippassaq unnukkut arfineq-marluk qeqqata missaani Nuummut Jean-Noël Barrot nunanut allanut ministeri tikippoq. Aap, tassa uani takusinnaavarput ippassaq timmisartumik tikinnerat Nuup, nå, uatsigooq. Ajunngilaq. Hans Egedep illuaniippoq suleqaterput Frederik Lund. Frederik, arlaannik nutaarsiassaateqarpit? Suli naamik, tassa suli ataatsimiinneq ingerlavoq. Taakku oqaatigereerakkit saniatigut suli nutaarsiassaqanngilaq maani ataatsimiinneq sivitsortulutut oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Tusagassiortut eqqaagaluarpatit, kisianni tusagassiortut ilutsinni oqaluukujuttarpugut, nå, ilassilaarluta. Taamaappisi takanani? Massakkut taamaaliorpallaanngilagut, utaqqigatta, imaattoq, nipaarsaartussaalluta pigatta taamaaliorneq atorpallaanngilarput massakkut. Aap. Yes, Frederik Lund, uterfigeqqissavarsi. Noah, tassa aatsaat eqqaavara tusagassiortut ilutsinni nunat allanit tikikkaangata ilassilaartarpugut, suvugut, sumiippugut, oqaatigisinnaavarput immaqa assigiimmik eqqarsartariaaseqarnerput pillugu. Uku tusagassiortut avataaniit tikittut takusinnaavarput nammineerluta amerliartorput, illit aamma attavigineqallattaasimassuutit? Suu, tassa attaviginnittoqallattaarpoq, kisianni uuma aallakaatitsinerup aallartinngilaarnerani nittartakkat aqqutigalugit nutaarsiassaqartitsiviit misissuataarakkit. Una Frankrigip nunanut allanut ministeriata maannakkorpiaq Nuummiinnera imatut ersarinngilaq. TV 2-miluunniit eqqaaneqanngilaq. DR-imi nittartagaatigut taamaallaat allaaserisami annikitsuaqqamik eqqaaneqarpoq una annerusumik issuavigineqarluni franskit nutaarsiassaqartitsivianut AP-mut Jean-Noël Barrot oqaaseqarsimasoq taanna issuarneqarsimammat DR-ip nutaarsiassanik nittartagaani tassani taamaallaat eqqaatsiarneqarpoq. Tamakku eqqaassanngikkaanni una nunanut allanut ministerip tikeraarnera initunngilaq. Aasaq Emmanuel Macron maaniimmat taanna tusagassiorfinni nunani tamalaani initorujussuuvoq. Aamma imatut ilaa siumut nalunaarutigineqajaarnikuunnginnami kinaana tikilernersoq, uagut ilaa aaqqissuisoqarfitsinni ippassaanikkunni ilisimatinneqarpugut inummik pingaarutilimmik tikittoqartussanngorpoq, kisianni nalullutigu kinaluunniit tikilernersoq. Frederik Lund, uterfigeqqipparsi Hans Egedep illuanut. Frederik, una nalilersussagikkit qanoq nalilersorsinnaavigit? Una tikeraartoqarneq tassa upernaaq ilissi aamma oqaatigereerikkatsitut, oqaatigereerikkatsitut, Vivian Motzfeldtip Frankrigimut tikeraarnermini aggersaaneranut tunngaveqarpoq. Taamanikkullu tassa kingornatigut oqaatigineqarpoq oqaluuserineqartut ilagisimagaat OL-imi ilaasortaanermut tunngasut iluaqusassartaqarluni illuatungeqartartoq. Taamaattumillu taanna kisiat atorunnaarlugu siornatigut partnerskabsaftalemik tassa imaattoq ingerlariaaseqarneq taanna uterfigineqaqqikkusuttoq. Saniatigut Frankrigip nunatsinni sinniisoqarfeqalernissaa tassa tamakkuusinnaapput massakkut eqqartorneqartut. Una Naalakkersuisut taamatut akunnerminni ataatsimiittarnerat pilertortorujussuartut uanga oqaatigerusuppara, ila nalinginnaasumik atorfilittat akornanni isumaqatiginninniarnerit ingerlaqqaartaraluarput, taavalu taamatut pisoqareeraangat atsiugassartaqalaarnga sukumiisumik. imaat naalakkersuinermi suliaqartut akuliuttarlutik. Kisianni uani killormupajaaq pisoqarami. Tassa suleqatigiinneq aallarnisarneqarpallappoq. Atorfilittat tuaviornerusumik ingerlasariaqarput. Tassa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq aamma. Soormita taama sulisoqapallatsigisoq arlaannik illit nammineq assersuuteqarsinnaavit? Immaqa imatut oqaatigineqarsinnaavoq. Nunat killiit pingaartitamissut oqaatigisaligaat tassa kikkut tamarmik oqartussaaqataanerisa innarligassaanngissusiat. Pingaartitartaani aallaavigalugu nunarput inissisimallualernikuugami USA-p Europap akornanni. Taamatut pingaartitsinermut oqariartuuteqartartut tamarmik tassa USA Europamiullu. Sakkutut atortagartik innarlernaveersaartariaqaramikku iluiaqatigiiusugut 50.000-it sinnilaaginnaraluarlugit amerlassoqartugut tusaaniartariaqarluta inisseqqapput. Taamaalilluni nunarput nunarsuarmi politikkimi pingaaruteqartorujussuartut aamma inisseqqalerluni. Noah, illit qanoq isumaqarpit? Una EU-mut ilaa suleqatigiinneq isumaqatigiissut qajamik taaguuteqarpoq. Una aalisarsinnaatitaanermut taavalu nunatta EU-minngaanniit pissarsiaqarluni taanna isumaqatigiissut ingerlataa pissanganarsinnaalluarpoq. Taanna aalisarnermut taavalu ilinniartitaanermut tunngasorujussuugami ukua EU-mi ilaasortat aalisarsinnaatitaanerannut isumaqatigiissut taanna uaniinnerujussuugami EU-mi ilaasortat taakkua aap nunatsinni aalisarsinnaapput taava taassuma saniatigut tassanngaanniit taava nunatta nunarput EU-minngaanniit aningaasanik pissarsisarpoq. Aalisarnerinnarmiissava imaluunniit aatsitassaqarnermut imaluunniit arlaatigut qanoq ittumik ilusilimmik una isumaqatigiissut qajaq partnerskabsaftalemi qallunaatut taasarpaat taassuma qanoq ingerlateqqeriarneqarsinnaanera pissanganartorujussuuvoq. EU taama soqutiginnitigippat una aalisarnerinnarmiissinnaajunnaariartorpasittoq soorlu una EU-mik suleqateqarnermik isumaqatigiissut kisianni aamma killeqarfinnik nakkutilliinermut imaluunniit nunat killiit imaluunniit Europap killinga sumiinnersoq tassani aamma tikinneqarsinnaasut ilagisinnaalluarpaat. EU qanoq nukittutigigami una? Tassami ila EU-p killinga Europamiikkaluarpoq nunarput EU-lu taamaallaat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. EU-p sumi killeqarnini aamma soorunami takutikkusuttassuugaa Danmark aqqutigalugu nunatsinni najuuppoq kisianni nunarput EU-mi ilaasortaanngilaq 1985-imi taanna aninikkut inissinneqareernikuummat taava qanoq ittumik EU nunatsinni najuunnerminik inerisaaniarpoq allaffeqarfeqarpoq kisianni qanoq isikkulimmik taava nunatsinni susassaqarluni qanoq najuunniarpa sakkutooqarneq ilanngunneqassava imaluunniit qanoq ittumik aatsitassat nunatsinniittut ilaatigut tikikkuminaatsorujussuarmiinnerat pissutigalugu ila aatsitassarsiorniarneq ilaatigut ukiorpassuarni aningaasarparujussuarnillu atueqqaarluni aatsaat aallartisarneqarsinnaasarmat taamaattumik aatsitassanik iluaquteqarniarneq taanna suli killeqartorujussuuvoq nunatsinni. Taavalu aatsitassat suut EU-p soqutigisinnaavai. Aatsitassat eqqaamasagut malillugu arfineq-marluk, ila aatsitassaqarfiit arfineq-marluk nunatsinni ingerlapput, kisianni aatsitassarsiorfiit ammarsinnaasut amerlasoorujussuupput. Aatsitassat uani eqqarsaatiginerini tassa aamma assersuutigisinnaavarput Qaqortup eqqaani aamma ammariaannarmik peqarpoq. Taava sukkanerusumik immaqa ammaatitariseqarsinnaava, apeqqut eqqumiitsorujussuuvoq kisianni apeqqutigilaaginnarpara. Tassami aatsitassarsiorusuttut soqutigisarpaat nunami eqqassisimaffiusumi aatsitassarsiornissartik. Nunarput imatut sakkutooqarnikkut ila aporaaffiunngilaq, soorunami Amerikkarmiut maaniipput, taava nunat allat maanga tikillattaapput, kisianni imatut toqqaannartumik sakkutooqarnikkut allatigullu aporaaffiusumik nunarput inissisimannginnami eqqissisimaffiulluni nunanut allanut sanilliutissagutsigu nunat allat aporaannerat sakkortunerujussuummat nunarsuaq tamakkiusavillugu. Taamaattumik nunatta taamatut eqqissisimaffiunera soorunami aamma aatsitassarsiorniat tungaanninngaanniit soqutiginartutut isigineqassooq imatut aporaaffiunngitsumik ingerlatsinissaq soqutigineqartarmat. Tassa eqqaasinnaavara nalunaaqutaq massakkut 10.05 tusagassiortunik katersortitsineq Hans Egedep illuani pisussaagaluarpoq 9.45. Taamaakkaluaq tusagassiortoq Noah Mølgaardilu maani oqalugipugut. Noah, ullut 14-it matuma siorna tyskininngaanniit tikeraarneqarpugut. Tassanilu NATO oqaluuserineqartorujussuuvoq. NATO ullumikkut ilimagisinnaavarput taaneqarnissaa? Una tikeraaq illersornissamut ministeriunngimmat NATO qanoq eqqartorneqartiginissaa pissanganarsinnaalluarpoq, una nunanut allanut ministerip nunat taakku marluk akornanni suleqatigiinnerup qanoq iluseqarsinnaanera pillugu oqaloqatigiinnerat pissasoq pisoq maannakkut ilimanarami aamma ippassaq Frankrigip nunanut allanut ministeria Jean-Noël Barrot maanga Nuummut tikimmat nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt oqarpoq oqaloqatigiinnermi nunat taakku marluk akornanni suleqatigiinnerup eqqartorneqarnera piumaartoq maanna tikeraartoqarnerani. Suleqatigiinnerup qanoq ittoq tassa pissangatigerusaartuarsinnarparput. Macron tikeraarmat Mette Frederiksen statsministeri aamma tikippoq. Sooruna uani tikinngitsoq? Tassa ippassaaninnguaq statsministeri spiralilersuisimanermut tunngatillugu arnanut pineqartunut utoqqatsissuteqarpoq, taava aamma oqaatigineqarpoq pisortatigoortumik aaqqissuussinikkut utoqqatserneq septembarimi pissasoq, taamaattumik ilimagisinnaagunarparput qanittumi. Aap. Tassa Hans Egedep illuaniippoq suleqaterput Frederik Lund. Frederik Lund, nikerfaqateqarputit, kinamita? Aap, tassa maani tusagassiortut utaqqeqqakkatta tamakku ilagaat Sermit Siameersoq Jensine Berthelsen. Jensine, massakkut utaqqeqqappugut, illit naatsorsuutigisatit suut tusassagavigit? Tassa Frankrigip nunattalu suleqatigiinnerisa ineriartortinneqarnissaa sukkasoorujussuarmik massakkut pigami. Aamma USA tungaaninngaanniit siorasaarutitut isikkullit taakku nunatsinni tiguaasinnaanermut allaat oqariartuutit illuatungilerniarlugit timitaleerusussuseqartorujussuugami franskit, taamaattumik imaassinnaavoq tigussaasumik arlaannik tusarliussassaqartut, kisianni suli nalugallarparput suleqatigiinnermulli toqqaannartumik Frankrigip nunattalu akornanni pinngitsoorani taanna aallaaviusussaassasoq naatsorsuutigaara. Una taamatut franskit naalakkersuisuinnaq ataatsimeeqateqaqattaarneq, tassa Frankrigimut toqqaannartumik ataatsimeeqatiginninnerusoq soorunami, kisianni uunga aamma sammitinneqarsinnaanera Frankrigip EU iluani sunniuteqarluarnera. Arlaatigut taannartaa atorluarniarlugu aamma ingerlasoqarsinnaavoq. EU sammitissagutsigu sutigut nunatta iluaqutiginiarsinnaava? EU-mut tunngatillugu immikkut aamma isigisassaavoq pissutigalugu nunatsinni naalakkersuinikkut, uagut naalakkersuisugut nunatsinni periarfissaqalernikuugamik Danmarkip isumaqatigiinniaqatigiinnerata kinguneratigut nunanut toqqaannartumik bilateralimik nunanut allanut oqaloqatiginnissinnaanermik. Tassalu taanna upernaaq Vivian Motzfeldtip Frankrigimukarluni tassami siullerpaatut nunatta nunanut allanut toqqaannartumik attaveqarsinnaaneq Vivian Motzfeldtip upernaaq isumagivaa, taavalu qaaqqusissuteqarluni maanngartitsilluni. EU-mut tunngatillugu aamma niveau allaavoq. Nunat marluk toqqaannartumik suleqatigiinnera matumani pineqarpoq. Taava EU nunarpassuugamik isumaqatigiinniarsarisartussaallutillu, taamaattumik EU-mut tunngasoq eqqarsaatiginngilara ullumikkut pineqarpallaassasoq, kisiannili Frankrigip nunattalu toqqaannartumik suleqatigiinnera. Tassa Frankrig EU eqqarsaatigissagaanni nunat EU-mi ilaasortat akornanni Frankrig sakkutooqarnikkut sakkussiaqarnikkullu siuarsimanerpaat oqaatigisariaqarpormi. Taavalu taannaasarluni aamma sakkussiaqarnikkut inerisaanissamik suaartaateqartartuusoq. Aamma una EU-mi ilaasortanik tassami sunniiniarnermik ilaqarsimassagunarpoq. Frankrigiulluni nunatta massakkorpiaq inissisimanera sutigununa iluatinnaateqartoq, illit isummat malillugu? Tassami annerusumik minnerusumilluunniit ukiorpassuarni franskillu Kalaallit Nunarpullu ilisimatusarnik pingaartumik aqitsutut taasinnaasatsinnik sakkulersornermut tunngassuteqanngitsunik suleqatigiittuartarnikuupput, pingaartumik oqareernittut ilisimatusarnerup tungaatigut. Kisianni Frankrig uppernarsarniagaqarpasippoq aamma soorunami EU-mut, oqareernittut nunat 27 EU-mi isumaqatigiissuteqarsinnaasarnerat suliarujussuusarami piffissarujussuaq atorlugu ingerlanneqartartoq. Soorunami Frankrigi soqutigissavaa nukinnik nutaamik tassami qanoq nukeqartiginerminnik takutitsinissaminut. Soorlu nunanut allanut ministeri massakkut utaqqisarput, franskit nunanut allanut ministeria APF naapertorlugu ila oqarpoq, takusinnaallugu nammineq nunarput annerusumik minnerusumilluunniit siorasaarneqartut imaluunniit tassami aarlerinaatit nutaat uagut nalaassimanngisagut pilersut. Taamaattumik aamma Frankrigip takutikkusuttorujussuuaa nunatsinnut toqqaannartumik qanoq tapersersuitiginerluni, kisianni aamma kunngeqarfik Danmarkimut aamma takutitserusuttorujussuuvoq Europameeqatigiikkamimmi kunngeqarfik Danmarki illersorlugu. Tassami ikunga kimmut taanna signaaliunnguatsiaavippoq Amerikkarmiunut, suleqatigiinneq innarlerneqarnavianngitsoq kisianni sakkulersornerit allallu akuerisaanngitsut, nunat killeqarfiini ataqqinninnginnerit akuerisaanngitsut. Tassa umiarsuit, sakkutuut umiarsuit maani tikillattaalerput tyskit franskillu. Siusinnerulartukkut Vivian Motzfeldtip oqariartuutigivaa kunngeqarfiup Danmarkip sakkutooqarnera imminut naammakkunnaareersoq. Una qanoq kinguneqassangatippiuk ataatsimiinneq tamakku tungaatigut? Tassami massakkut takusartakkagut tassaapput sungiusarnerpassuit, Issittumi pisalerput pissutigalugu sakkutuut atortui umiarsuai timmisartui Issittoq eqqissisimaffiunikuunngaarmat sungiusarfigineqarpiarnikuunnginnami, taamaattumik sakkussiaatitit tamakkua naleqqussartariaqarpasippaat Issittumi atugassarititaasut aallaavigalugit. Kisianni tassa sungiusarnermut tunngassuteqarput aamma soorlu ikiorneqartariaqalissagutta ajornerpaamik pisoqassappat, tiguarneqassagutta imaluunniit tiguarniarneqassagutta, sukkasuumik qisuariarnissaminnut takutitseqattaarput Issittumiissinnaallutik. Kisianni ungasippoq eqqarsaatigissallugu Issittup sorsuffiulersinnaanissaa, tassuuna soorluuna eqqissisimasinnaasugut sungiusarnerit pineqarput. Qujanaq. Illillu. Tassa taamaalilluta Jensine Berthelsen Sermitsiameersoq taama oqaloqatigillatsiarparput. Ataatsimiinneq suli ingerlavoq. Naalakkersuisut ataatsimiinneruaat, tassa Naalakkersuisut nunani allani naalakkersuinermik suliaqartunik ataatsimiinneranik ingerlatsineruvoq. Taamaattumillu Inatsisartuni ilaasortanik aamma maani najuuttoqanngilaq. Maani najuuttut tassaapput tusagassiortut taavalu atorfilittat aamma ataatsimeeqataasut. Suli tassa ataatsimiinneq sivitsortooqavoq, taamaattumillu studiamut terillassaagut. Frederik Lundimut qujavugut. Noah Mølgaard, uani oqaaserineqartit qanoq oqaasertalersinnaavigit? Ukua Jensinap ila eqqaatsiarpaa ukua sakkutooqarnikkut sungiusaqatigiinnerat maannakkut pillattaalerput. Tassa uani aamma qanittumi Canadap avannaarsuani sungiusaqatigiinneq Canadap issittortaata sineriaani sungiusaqatigiittoqarpoq Operation Nanook Tuugaalik taama taaguutilimmut. Tassani aamma sungiusarnermut pineqartut ilagivaat attaveqaasersuutit aqqutigalugit arlaatigut akuliunniartoqalissappat nunat killiit imaluunniit naatsumik ilaasortaasut qanoq iliuuseqarsinnaanerat pillugu aamma upalungaarsimassutit taakkua maannakkut piareersimassutigineqarput. Puumoq Qaatsip qallunaatut taaneqartarpoq hybridkrig. Taassuma oqaatsip nassuiarneqarnerani sakkutooqarnermiiginnannginnami kisianni aamma sakkutuujunngitsut atorlugit taamatut nunanut allanut akuliunniartoqarsinnaagami. Aamma ila pasilliutigineqartarpoq Rusland internet atorlugu attaveqaatinut akornusersuilluni attaveerutsitsiniaalluni imaluunniit arlaatigut iliuuseqarluni sulissuteqarniartartoq. Taamaattumik uani aamma sungiusarnermut peqqammersumi taamatut attaveqaatersuutit aqqutigalugit akornusersuiniartoqarsinnaaneranut qanoq palugaarsimasoqarsinnaanersoq pillugu sungiusaqatigiinneq aamma imaqartoq avammut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Assersuutigissagatsigimmi Danmarkimi aasap ingerlanerani attaveqaatinut akiliisitigineqartartut netajutoormat Danmarki ajutuungaatsiarpoq ilaa. Attaveqaatit eqqarsaatigeriaratsigit, attaveqaatit nunatsinni aamma pingaaruteqarluinnartumik inissisimapput, nunaq angisoorujussuuvoq, inoqarfiit ungasipput, attaveqaatit qanoq pingaaruteqartigippat? Tassami ulluinnarni ilaa inuunitsinni imaluunniit ulluinnarni atukkatsinnut aqutsissutit internet atorlugit imaluunniit qarasaasiat atorlugit ingerlasorujussuanngornikuugamik. Taamaattumik tamatuma qanoq upalungaarsimaffigineqarsinnaanera tunngasut aamma eqqarsaatigineqartorujussuanngornikuupput. Ila takunikuuarput imaatigut kaapilersuaq iluliarujussuugunartoq, kipimmagu aammalu aalisariutit ilaat aamma akornusernikuugaa. Taamatut attaveqaat taanna kipiallammat qanoq sunniuteqartiginersoq. Imaatigut kaapili taanna nunatsinnut taavalu Amerika avannarlermut tassa taanna pingaarutilipilorujussuuvoq, kisianni soorunami aamma piareersartoqarpoq qaammataasat aqqutigalugit attaveqaatit taakkua inuusarneqarsinnaasut. Kisianni tamakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit tassa internetsip isumalluutaasorujussuugami, allaammi ila nunaqarfinniluunniit pisiniarfinni imaluunniit akiliiniartut aningaasanik tigusiniartut nunarput tamakkerlugu. Uuliamik pisissagaanni, ilaa, pingaaruteqartorujussuusoq. Tamakkorparujussuit internet aqqutigalugu massakkut ingerlagamik. Taamaattumik una attaveqaatit aqqutigalugit akornusiiniartoqarsinnaanerata qanoq upalungaarsimaffigineqarsinnaanera aamma qanittumi ukua sakkutuut nunani assigiinngitsuninngaanneersut sungiusartut sammisaasa ilagigaat avammut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Tassa paasitinneqarpugut, piareersaqqajaalerput takanani tusagassiortunik katersortitsinissami. Noah, aamma una aallartitsinnata apeqqutigerusuppara. Frederik Lundip oqaatigivaa tassa Naalakkersuisut kisimi peqataapput, Inatsisartuni peqataasoqanngilaq. Nunanut allanut una ataatsimiititaliami ilaasoq peqataanngillalluunniit. Soormita? Tassa naluarput franskit ataatsimiigialerami kikkut peqataasinnaanerannik qanoq piumasaqaatinik saqqummiussaqarsimanersut, kisianni una politikerit akisussaatit qullerpaartaat kisimik peqataaffigivaat Vivian Motzfeldt nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq, kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Taakkuupput nunatsinni naalakkersuisut sinnerlugit peqataasut, taavalu Frankrigip nunanut allanut ministeriat Jean-Noël Barrot aammalu taassuma malittai, taakkua maannakkut peqataapput. Atorfilittat, tassa timmisartoq tikimmat takusinnaavarput atorfilittat amerlasoorujussuit aniapput. Atorfilittat uani qanoq pingaaruteqartigippat? Tassami ataatsimiinnissaq taama ittoq piareersarneqarnerani atorfilittat ataatsimeeqattaattarput taavalu paasissutissanik utertitseqattaaffigisarlutik ukua politikerit isummersornissaannut tunngaviusinnaasut pillugit taamatut attaveqatigiinnerit ingerlalereersarput. Taamaattumik ukua atorfilittat aamma uteruunik aamma ilaat suliassaqartussaagamik ukua franskit Kalaallit Nunaanninngaanniit suut oqariartuutigineqarpat. Taavalu aamma soorunami nunatsinni naalakkersuisoqarfinni atorfilittat peqataapput aamma allaffissornikkut nalunaarusiornikkullu uuma pisup ingerlariaqqiffiunissaanut tunngasunik suliaqartussaagamik. Tassa piareersarnerit siumungaaq pisarput imaaliallaannaq tikinngillat, ilaa? Suu, tassa avammut nalunaaruteqanngikkaluarlugu qaloqatigiinnerit ingerlarujoortuarput. Aamma naluarpulluunniit ilaa tulliuttut attaveqarfigineqarnera taanna aallartereernersoq tassani tulliuttoqarpoq, taanna nalunngilarput. Aamma Issittumi Sakkutooqarfik ilisimatitsissuteqareernikuuvoq, pisoqaqqikkumaarpoq, naluarput suut. Vivian Motzfeldt, ulluni makkunani tassa ulapingaatsiarsimassooq, tassa tikeraartoqallattaavugummi. Suu, tassa taavalu ilaa ataatsimiinnerinnaanngitsoq, soorlu ilaa Frederik Lundip eqqaavaa una tusagassiortunik katersortitsineq naammassippat, taava nunatta katersugaasivianukartussaapput. Aamma ataatsimiinnerup saniatigut pisussat ullormut nalunaaqutsersoqqissaarlugit, tullerinnilersoqqissaarlugit, timmisartumiit niuneranni, timmisartumut ikillutik aallaqqinnissaannut pisussat nalunaaqutalersoqqissaarlugit, kikkullu taakkunani pisunnut ajuussinnaanersut allat eqqarsaatigalugit piareersaatit annertoorujussuit ingerlasaramik, taamaattumik atorfilittat tassani ulapputingaatsiartarput. Naligaluarparput Naalakkersuisut ukua, allat Naalakkersuisut aamma ukullu. Ulluni makkunani eqqarsaataamita sumiisimassappat? Tassa aamma soorunami allatulli pissangatigisimassavaat Frankriguna sumik oqaasissaqarluni maannakkut tikittoq oqaasissaanik piareersaasoqareersimanngikkuni. Tassa nunatsinni naalakkersuisoqarfiup, nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissuteqarneratigut ilaa nalunaaqutaq qulinut tanneq qulingiluanngornerani tusagassiortunik katersortitsineq pisussaagaluarpoq. Taama piffissaq taanna qaangertigimmassuk maannakkut pissanganarpoq suummi taava ukua taamani piffissami tigussigisimasut. Tassa takusinnaasara malillugu tusagassiortunik katersortitsinissaq piariingajalerpoq. Nunarsuarmioqatitta qanermita isigissavaatigut imannak kermiaasiit kalaallit tikinneqarput? Qanermita eqqarsassappat? Tassa DR-i najuutsileqartoq ilaa Frederik Lund oqaaseqarpoq. Kisianni aamma una franskit nutaarsiassaqartitsiviat AFP nunarparujussuarninngaanniit malinnaaffigineqartuuvoq aamma tutsuigisaasutut isigineqarluni. Taavalu aamma uuma Emmanueliunngitsoq. Kisianni Jean-Noël Barrot tikimmat aamma tikittussanngormat AFP nutaarsiassamik saqqummiussivoq qanoq eqqarsaateqartoqarnera pillugu. Taava una aamma pereerpat takussavarput AFP qanoq ittumik nalunaaruteqarumaarnersoq, aamma franskiinnaanngitsut nunat allat aamma AFP issuaavigalugu saqqummiussinissaa ilimagisariaqarparput. Tassa eqqarsaatigissagutsigit DR nunatsinni Nuummi sulisoqalernikuupput. Taanna eqqarsarluarnerpasippoq, tassa tikikkamili nutaarsiassiiginnaavik peqartuaannarpoq. Tamanna illit qanoq nalilersinnaavigit? Tassami qinersisoqalernerani taamaallaat DR-ikkut TV2-kkullu tikittaraluaramik Inatsisartunut qinersisoqalernerani kiisa nunatsinniiginnalerput, nunarput nunarsuarmi eqqartorneqaruttormat. Taamaattumik tassa taamatut nukinnik atuiffigissallugu DR aamma aalajangersimavoq. Aap, tassa takusinnaalereerparput aajuna tusagassiortunik katersortitsiffissaq. Eqqaasitsissutigissavarput tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatsit atorneqartut takussagatsigit, tassa kalaallisut nutserisoqarata aallakaatissavarput. Tusagassiortunillu katersortitsineq naammasseriarpat maani uagut Noahlu kalaallisuunngortitsilluta eqikkaajumaarpugut, oqaaserisaallu aamma oqaluuseriumaarlutigu. Noah, tassa akunneq ataaseq aallakaatitsivugut. Naatsorsuutigisimagaluarparput aana aallartipput. Katersortitsinissatsinnut siullertut franskit nunanut allanut naalakkersuisuat tikilluaqqerusuppara maani nunatsinnut, aasaq uanga Frankrigimi tikeraarpunga, massakkullu nunanut allanut naalakkersuisoq maani nunatsinni tikeraarpoq. Pingaarutilinnik oqaloqatigiissutissaqarpugut aammalu nunat akornanni itinerusumik ineriartortitsinissaq tigussaanerusumillu alloriaqqiffissanik oqaloqatigiissuteqarluta ataatsimiinnerit ingerlappagut. Taamatut oqareerlunga franskit nunanut allanut naalakkersuisuat oqaaseqarnissaanut periarfississavara. So I will give the floor to you. Merci beaucoup, Madame la Ministre, chère Viviane, Monsieur le Secrétaire Général, cher Jeppe. Parmi mes semblables, je me croyais un autre. Et parmi les Groenlandais, je me sentais l'un des leurs, disait Paul-Émile Victor, pionnier de l'exploration polaire, familier des femmes et des hommes, de leur culture et de leur langue, passionné de cette terre et de sa beauté magnifique, ses mystères insondables. Et ce n'est donc pas un hasard, Madame la Ministre, chère Viviane, que vous ayez choisi la France pour votre premier déplacement dans l'Union européenne, à l'été dernier. Et je suis donc heureux d'être ici à Nuuk pour honorer l'invitation que vous m'aviez alors adressée 10 ans après la dernière visite d'un ministre des Affaires étrangères français au Groenland, celle de Laurent Fabius, qui préparait alors l'accord de Paris que le Groenland a rejoint l'année dernière. Je remercie les autorités danoises d'avoir facilité cette visite qui nous permet de concrétiser ensemble les engagements pris par le président de la République, ici même, le 15 juin dernier. Et je veux commencer avant tout par adresser un message de solidarité européenne et de solidarité de la France à l'égard du Danemark, du Groenland et du peuple groenlandais. Nous respectons le Groenland, sa culture, ses choix de sécurité, de développement, ainsi que son intégrité territoriale. Notre amitié est précieuse, alors que, au tournant de ce quart de siècle, le désordre mondial, les appétits de puissance et la brutalisation du monde posent à nouveau la question de notre indépendance et de notre souveraineté. Certitude de la paix, certitude de la prospérité, de la démocratie, toutes ces certitudes sont remises en question par le réveil à la paix. Le contraindre en épuisant par les sanctions, par des sanctions toujours plus dévastatrices, les ressources qu'il engouffre dans cette guerre injustifiable, asphyxiant sa propre économie, comme en témoignent tous les chiffres dont nous disposons. Brutalisation du monde, je le disais, qui se manifeste par la tentation redoublée de grandes puissances d'adopter à l'égard de leurs voisins des logiques de prédation. Par l'intimidation, par la contrainte, par le chantage, par la menace parfois, placer leurs voisins dans une situation d'asservissement. De ce point de vue-là, et comme l'a rappelé le président de la République lorsqu'il était ici, le Groenland n'est pas à prendre, le Groenland n'est pas à vendre. Et comme l'ont rappelé les autorités danoises et groenlandaises, les manœuvres récentes sont inacceptables et irrespectueuses. On ne construit pas la grandeur d'une nation sur la servitude de ses voisins et de ses alliés, ni sur la projection d'une domination continentale ou hémisphérique. C'est une voie sans issue, ni en Europe, ni ailleurs, ni en Arctique, ni ailleurs. La force doit l'emporter sur le droit. Au contraire, la grandeur d'une nation se mesure à sa contribution à la liberté du monde, comme le disait le général de Gaulle à propos de la France. Instruite par son histoire, née d'un désir puissant de paix, de prospérité et de liberté après des guerres fratricides qui l'ont ruinée et déshonorée, l'Europe, Notre Europe ne se laissera pas faire. Elle s'affirmera comme une alternative aux logiques d'empire, comme un projet politique respectueux de la souveraineté des peuples, de l'intangibilité des frontières et de la primauté du droit sur la force. C'est pourquoi l'Europe veut aujourd'hui se renforcer. Nous savons parfaitement que la maîtrise de notre destin, que notre poids à l'extérieur, dépend de notre force intérieure. Force militaire, force économique, mais aussi force morale. Et nous y travaillons, car l'Europe ne se laissera pas faire. C'est pourquoi l'Europe est attachée à la souveraineté, à la liberté du Groenland et du Danemark. Elle entretient avec le Groenland des relations anciennes et elle soutient par des investissements financiers conséquents des secteurs clés comme le tourisme, l'énergie et bien sûr la pêche. Elle favorise les coopérations éducatives et scientifiques avec un accent particulier sur la lutte contre le changement climatique. Elle le fait parce que, 10 ans après l'accord de Paris, c'est peut-être au Groenland qu'on mesure le mieux la gravité du changement climatique qui reste le plus grand défi de notre siècle. Alors que certains tentent de le faire oublier, il suffit d'échanger avec le peuple groenlandais pour mesurer que la vie des fjords, des hommes et des femmes ici, change à grande vitesse à mesure que recule l'inlandsis, la calotte glaciaire. Et je remercie une nouvelle fois le Premier ministre pour sa participation à la conférence sur les océans qui s'est tenue au mois de juin à Nice. C'est dans cet esprit de coopération respectueux des intérêts du Groenland et du Danemark que je viens de m'entretenir avec lui et avec la ministre des Affaires étrangères, ainsi que le secrétaire général du ministre des Affaires étrangères danois, sur l'ensemble du champ des coopérations que nous voulons approfondir ensemble. En matière de défense, avec le Danemark, allié de premier plan dans l'OTAN, nous augmentons la fréquence de nos déploiements et de nos exercices conjoints dans la région. Le bâtiment de soutien mobile La Garonne, qui appareillera aujourd'hui et que nous avons visité hier ensemble, est déjà la sixième escale de navires de la Marine nationale au Groenland cette année. Ces missions de surveillance et protection maritime, de soutien des forces, de sauvegarde des personnes et des biens en mer concourent à la liberté et à la sécurité de la navigation dans la zone. Il participera dans les prochains jours à l'exercice Arctic Light, mené conjointement avec le Danemark et d'autres, et dont la France sera le principal contributeur. Dans le domaine économique, comme l'a dit le président de la République, et comme nous venons d'en discuter, nous pouvons faire beaucoup plus. Tourisme durable, énergie renouvelable, énergie hydroélectrique, la France dispose d'une expertise incontestable qu'elle souhaite mettre au service des ambitions groenlandaises. C'est également le cas des minerais critiques et je suis heureux d'annoncer que nous allons travailler ensemble à un projet de cartographie des ressources du sous-sol Groenland. Une mission française se rendra cet automne à Nuuk pour établir les bases de cette coopération avec nos amis. La France est aussi un partenaire scientifique de premier plan. Une quarantaine de chercheurs français sont en permanence présents ici. La station polaire des équipes de Tara, mondialement connue pour leur contribution décisive à la connaissance de l'océan, a fait ses premiers tests cet été et se déploiera l'année prochaine. Nous allons amplifier nos efforts pour que la recherche soit mieux coordonnée avec les autorités groenlandaises et que les résultats de cette recherche bénéficient aussi aux populations locales. La France est attachée à faire vivre par ailleurs la culture groenlandaise, notamment sur le plan patrimonial. C'est pourquoi je veillerai à ce que l'exposition Mapping Nunaat, que je visiterai tout à l'heure, qui valorise la cartographie inuite, qui a été organisée en collaboration avec deux géographes français d'une université française, puisse être présentée au public français. Et c'est pourquoi nous allons également lever des fonds pour restaurer la cabane Paul-Émile Victor, point de départ des expéditions polaires françaises. Et puis nous allons continuer de soutenir le développement du cinéma groenlandais. Compte tenu de tous ces projets qui sont nombreux, qui sont importants, compte tenu de la nature stratégique du Groenland, je suis venu accélérer les travaux pour ouvrir le consulat général que le président de la République avait annoncé le 15 juin dernier. Je suis accompagné du préfigurateur Martin Julliard de ce consulat général qui va travailler ces prochains mois pour que nous soyons capables, début 2026, d'être le premier pays de l'Union européenne à ouvrir un consulat général à Nuuk. Et puis par ailleurs, avec le Premier ministre et la ministre des Affaires étrangères, nous venons de décider de la création d'un comité du dialogue partenarial qui nous permettra en continu de faire progresser tous ces projets de coopération touchant l'ensemble du spectre de notre relation économique, scientifique, culturelle. Je veux terminer en remerciant à nouveau les autorités du Royaume du Danemark ainsi que les autorités du Groenland de m'avoir si bien reçu, ainsi que ma délégation. Ma visite est un message. Le Groenland et le Danemark ne sont pas seuls. L'Europe et la France se tiennent à leurs côtés aujourd'hui et demain. Le Groenland est un territoire arctique, c'est un territoire européen. Nous appartenons à la même famille, une famille dont les membres sont solidairement et indéfectiblement attachés, en vertu des traités qu'ils se sont donnés, à la démocratie, à l'indépendance, au droit international et à la liberté. Merci à beaucoup pour votre accueil dans ce magnifique pays qui est plein de promesses. Vive le Groenland, vive le Danemark, vive l'amitié entre nos deux peuples, vive la République et vive la France. Siullertut isumaqarpunga pingaarutilerujussuaq nunarsuarmi pissutsit aammalu nunarsuarmi eqqissiviilliornerit alliartortillugit nunatta annerusumik, nunanik, nunatsinnut, nunatta nunaleqartitaanik, assigisaanik pigisaqartunik annerusumik suleqateqarneq. Ullumikkut nunarsuarmi inissisimaneq piumasaqarpoq inuiaat uagutsitullu naleqartitaqartut annerusumik suleqatigissagigut. Nunarsuarmi pissutsit aammalu nunatsinni Issittumilu qaqugukkulluunniit sakkulersuutoqannginnissaanik oqariartorneq taanna ullumikkut allatut periuseqarluni ingerlavissaavoq. Ajoraluartumik pissutsit taamatut ineriartornerata takutippaa nunatsinni toqqissisimanerusumik aammalu illersorneqartumik, sakkulersuuffiunnginnissaanillu attassineq pissappat taanna pissutsit allat atorlugit aammalu illersorneqarnikkut sakkortunerusumik inerisaanerup ingerlanneqarneratigut taanna attanneqarsinnaasoq. Ukioq nunatta inissisimaneranik ilungersunartorsiornermi franskit ersarissorujussuarmik nunatsinnut illersuillutik oqariartornerat tusaasimavarput, tamannalu aamma qujalluta angussiffiginikuullugit. Peqatigiinnerit ingerlasimapput aammalu ataatsimeeqatigiinnerit upernaaq maajimi ingerlanneqarsimapput, soorlu aamma franskit præsidentiat maanga nunatsinnut tikeraarnerminik tamanna takussusersimagaa. Massakkut nunanut allanut naalakkersuisoq maani nunatsinni tikeraarpoq, tassanilu pingaarnerpaatut qanoq ittut annerusumik suleqatigiinnissatta ineriartortinneqarnissaanik oqaasiinnaanngitsutigut aammalu pappilissanik inerisaalluta suliaqarnissatsinnik siunnerfeqarluta ingerlatsivigivarput massakkut. Tassa pingaarnerpaatut nunatsinni ineriartortitsinissaq aammalu aningaasarsiornikkut nunatta periarfissaqartitai annertoorujussuit qanoq ittut ineriartortinneqarnissaanik suleqatigiinnerit nukittorsarlugit massakkut ingerlappagut. Pingaarnerpaatut oqariartuutigisimasarput tassaavoq nukissiuuteqarnikkut ineriartortitsinerit, soorlu aamma aatsitassaqarnikkut ineriartortitsinerit tassaniitikkigut. Kisianni inuit akornanni aamma suleqatigiinnerit annerusut timersornerippat, kulturiippat, ilinniartitaaneruppat taakkuupput aamma uagut ineriartorteqqissallugit soqutigisagut. Nunanut allanut peqateqarneq malitseqartarpoq ineriartortitsinermik, tamannalu isumaqarpunga illuatungeriit annertuumik susassareqatigiiffigerusullugu maannamut takutissimasaat massakkut ineriartorteqqissallugu tullinnguuffigigipput. Taamatut oqaaseqarlunga franskit ministeriat maani tikeraartut aamma tikilluaqqoqqippara aammalu oqaaserisaanut qutsavigalugu. Apeqquteqarusuttoqarpat apeqquteqarnissamut ammavoq. Aa, qujanaq, kalaallisut aperisinnaavunga imaluunniit tuluttut aperissuunga? Tuluttut. In English is okay? Yes. Yeah. Okay. I'm sorry, I didn't quite understand your... I understood Poul Emil Victor. I have to learn French before I can. But what is the most important issues you have bring to Greenland and your colleagues, Viviane, what's the next step between Greenland and France? So my visit today that follows from Viviane's visit in Paris earlier this year, that also follow the visit by the Prime Minister in Nice for the Oceans Conference and the visit of my president here a few weeks ago shows that there is a real intention to further to deepen our cooperation in different fields, the field of economy, with the expertise that France can bring to the ambitions of the Greenlandic authorities for the tourism, renewable energies, but also mining. And I said that on all these topics, we wanted to go to make concrete steps. In terms of mining, I announced that there would be a team of experts coming from France this fall that will help the Greenlandic authorities to map the resources of critical minerals of Greenland. Then scientific research and culture. And I said that we, not only did I quote Paul-Émile Victor, but I said we would launch a fundraising campaign to restore the cabane Paul-Émile Victor, which is very dear to our heart. And that we would like to keep supporting the movie sector in Greenland, and that the current exhibition, Mapping Nunaat, that I will be visiting in a few minutes, we want to host at some point in some of our national museums. So to make sure that all these projects become very concrete, which I think is the desire on both sides, I announced that the Consulate General that President Macron presented or acted when he was here will open by the beginning of next year. A member of my delegation is going to prepare for the opening of this Consulate General. And I also said that we jointly decided to create a partnership dialogue committee that will work continuously to ensure that we make progress on all the dimensions of our cooperation, economic, scientific, cultural. Beyond that, there is also one topic that we care much about. This is the reason why Prime Minister came to Nice in France for the Ocean Conference, which is climate change. And on this, I want to highlight, I want to stress the importance of the Tara drifting polar station. Tara is a team of scientists that have been working for the past 20 years to collect data on the ocean, to allow for research and for the protection of the ocean. They are globally known, they are originally for France, and while they've been working for 20 years with a ship specifically designed to be locked into the ice and to be able to drift with the ice, they have inaugurated, or they have experimented this summer in Greenlandic waters, their station, which is going to amplify their efforts for research. And it's very significant and important that they will start next year operation from this drifting station in Greenland. Why? Well, because this research is meant primarily to contribute to climate change research, but that the spirit of their work, which is to collect data and then offer it to those that want to do research, is very close to the spirit of the Greenlandic authorities with the Arctic Hub that want the data collected from Greenland to be open for Greenlandic researchers, but also for all those that need it. Can I, I think Koina. Just one question for you, Vivian Motzfeldt. Now that you've met with the Vice Minister of Defense from Germany a few weeks ago, and you've met with the Foreign Minister in France, and many diplomats in Europe this year, where do you see the US fitting in this family? Siullertut taanna kalaallisut akissuteqarfigissavara. Pingaarnerpaatut tassa suleqatigiinnerit aammalu nunat Issittortallit suleqatigiinnerat taanna attakkipput, taanna ersarissorujussuarmik oqariartuutigaarput, tassa iligiit Issittumi, Issittortallit taakku suleqatigiinnerata ataani nunarput aamma peqataavoq, nunarput kunngeqarfiup iluani issittortaavoq. Taassuma avataatigut nunat issittumiinngikkaluarlutik NATO-mi ilaasortaasut taakkua aamma tikilluaqqullugit annerusumik suleqataanissaanik oqariartorsimanerput taanna aamma suleqatigiinneq ineriartortinneqarpoq, tassanilu Frankrig Tysklandilu ilaapput. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq nunap issittortaa annertoorujussuummat, taassumalu illersorneqarnerani pitsaasumik ingerlatsisoqassappat taava aamma Issittumi qanittut illersivisinnaaneq ilisimaneqartariaqarpoq. Tassanilu ineriartortitsineq sungiusarnernik aatsaat piginnaasani ineriartortitsiviusinnaavoq. Tassanilu nunatta annerusumik kunngeqarfik peqatigalugu inerisaanissaminik ineriartortitsinera massakkut annertuumik takussutissaqarpoq. Isumaqarpunga nunarput annertoorujussuarmik eqqumaffigineqartoq aammalu taanna qanittut nunatsinnut pitsaanerusumik aamma nunatsinni aningaasarsiornikkut ineriartortitsiviusumik peqatigiinnerut ingerlanneqarnissaanik suliavut ingerlappagut. Taannaannaanngilaq nunarsuarmi pissutsit allanngornerata malitsigaa aamma annertunerujussuarmik nunarput peqataalluni qanittut Issittumi sakkuaatoqannginnissaanik piumasaqaatit naapertorlugit piginnaasanik ineriartortitsineq aamma nunat taakkartukkagut peqatigalugit ingerlappagut. Pingaarnerpaatut nunat issittortallit taakkuussapput qanittut ingerlatsinissatsinnik sinaakkusiisut, nunat issittortaqanngitsut NATO-mut ilaasut taakkua peqataanissaat tikilluaqqusaasoq aammalu massakkut takussutissaqartoq soorlu tyskit maaniissimaneranni malitseqartumik massakkullu aamma franskit maanga nunatsinnut tikeraarnerannik. Kisianni peqatigiinneq franskit eqqarsaatigalugit taakkununngaannaq tunngassuteqanngilaq, peqatigiinnerput oqaatigineqareersutut qulequttanik pingaarutilinnik amerlasuunut tunngassuteqarpoq. Sorry, just one French. French radio. Yes. Monsieur le ministre, vous avez annoncé une mission scientifique de cartographie du sous-sol groenlandais avec la participation de scientifiques français. On sait déjà que ces sous-sols sont très riches, qu'ils suscitent beaucoup de convoitises par ailleurs. Que peut-on attendre de cette mission ? Est-ce que vous pouvez nous en dire plus sur, voilà, ce qu'elle préfigure d'un point de vue français et européen ? L'exploitation des ressources minières suppose qu'un travail de recherche ait pu être effectué. Chacun le sait, ou toute personne sérieuse le sait. D'ailleurs, les autorités groenlandaises le savent, et c'est la raison pour laquelle, lorsque elles se sont entretenues avec le président de la République, quand il était présent le 15 juin dernier, cette discussion a lieu. Comment, avant d'ouvrir un certain nombre d'opportunités industrielles et économiques, identifier d'abord la réalité de ces ressources. Il se trouve que la France dispose d'une expertise quasiment inégalée en matière, je dirais, d'analyse et de cartographie des ressources minières. C'est le BRGM, qui est notre institut de recherche et d'expertise dans ce domaine, et c'est le délégué interministériel aux minerais, c'est-à-dire un poste spécifique au sein du gouvernement français, qui est en lien avec les différents ministères, qui viendra, donc les deux, avec des équipes du BRGM cet automne ici même pour travailler avec les autorités groenlandaises et établir avec elles cette cartographie qui est la première étape, je dirais, d'une exploitation durable des ressources groenlandaises et respectueuse des intérêts groenlandais. Juste une question par rapport aux ingérences que subit le Groenland. Le Groenland est européen, vous venez de le dire. Comment l'Europe, la France peut aider le Groenland face à ces ingérences ? En étant présent, tout simplement, et c'est le sens de ma visite aujourd'hui, que les autorités groenlandaises, le Premier ministre et la ministre, ont voulu placer sous l'angle des coopérations concrètes. La meilleure manière de témoigner de notre attachement au Groenland, ce n'est pas simplement de faire des grandes déclarations, mais c'est aussi d'entrer dans la réalité de ces projets. Énergie renouvelable, le Groenland est sans doute une grande puissance hydroélectrique. Comment pouvons-nous apporter cette expertise française ici ? Tourisme durable, le Groenland est aujourd'hui confronté à un défi, celui d'accueillir un tourisme qui devient de plus en plus massif sans détériorer, si l'on peut dire, son patrimoine naturel. Voilà des questions que la France, grande puissance touristique, a eu à traiter par le passé. exploiter de manière durable, soutenable, les ressources du sous-sol groenlandais. Mais là encore, la France peut venir, par son expertise, épauler les autorités groenlandaises. Et puis, l'Union européenne, quant à elle, a beaucoup à apporter dans les coopérations avec ce territoire du Groenland, qui est aussi un territoire européen. La ministre était à Bruxelles au mois de juin, où l'accord de pêche a été renouvelé, au moment où se prépare le nouveau budget européen pour les 7 années qui viennent. Il est important qu'un territoire européen comme le Groenland puisse faire entendre ce que sont ses attentes dans ces secteurs clés de son développement, que sont le tourisme, les minerais, les énergies renouvelables, sans oublier la participation du Groenland à certains de nos programmes, comme Erasmus ou le programme Horizon qui touche à la recherche scientifique. Donc c'était en étant présent, en manifestant l'intérêt mutuel des pays européens comme la France, du Groenland et du Danemark pour ces coopérations, bien que nous ancrons en réalité, dans la réalité, cet attachement, cette appartenance mutuelle. Last question, Dion. Isabel, this week we broke a major news story about three American citizens with close ties to President Trump trying to infiltrate Greenland and the Greenlandic people to try to sway the public opinion, trying to make the reality of the president's ambition of obtaining control of Greenland. How serious do you think that situation is, and can the Greenlandic people and the government count on France's support? So I will refer to the Greenlandic authorities to qualify the seriousness of those allegations. What they've said is that they were irrespectful and unacceptable. What I will say is what my president said when he was here, Greenland is not for sale. And I will go one step further and say that you will not make a nation greater again by imposing yourself on your neighbors and allies. You will make your nation greater again by contributing to the freedom of the world and to the ability of your friends and partners to thrive and to live in peace and prosperity. Thank you. Thank you. Qujanaq takkuttunut tamanut. Tak for pressen. Thank you. Thank you very much. For our press conference. And Jensine itinerusumik paasisaqarusukkuit oqaloqatigiinneq nangikkumaarpoq. Yes. Qujanaq. Tusagassiortunik katersortitsineq malinnaavigereeratsigu maani studiatsinnut uterpugut. Noah kalaallisut franskisullu ingerlanneqarpoq. Jean-Noël Barrot oqaasii annerusumik paasisaqarfigiarput. Kisianni Vivian aallartippoq, taava qanoq nalilersinnaaviuk una tusagassiortunik katersortitsineq? Jean-Noël Barrot oqaaserisaani tuluttuunngorlugit eqikkaramiit oqaatigivaa una tikeraarnani siullermik. Utoqqatserpunga, tusagassiortunik katersortitsinermut uteqqippugut. Pisussat tulleriiaartussat oqaaseqarfigissapput suulissapput. Tassa pingaarnerpaatut akornatsinni isumaqatigiissutigaarput qanittut suleqatigiinnigut ineriartortinneqarnissaannik pappilissanik ineriartortitsissalluta aammalu taamatut ingerlariaqqinnissatsinni franskit atorfilittai aammalu maani nunatsinni atorfilittat akornanni pappiliatigut ineriartortitsineq suliarineqassasoq, taannalu sukkasuumik pissasoq, taamaalilluta tigusisaanerusumik suleqatigiikkusunnerput timitalersorsinnaalerniassagatsigit. Taakku maani ataatsimeeqatigiinnitsinni inissippagut qanittullu alloriaqqinnissagut aamma isumaqatigiissutigalugit. Taava tassa nunarput nunani allani soqutigineqartorujussuanngorpoq, naalakkersuinermut suliaqartut maanngallattaalerput. Aamma tusaamanarpoq allanik tikittoqarnissaa sulisut tassami suliarineqalereersoq. Tullinnguuttussat naatsorsuutigisassavut kikkuupput? Tassa pingaarnerpaatut piffissami kingullermi nunat NATO-mi ilaasortaasut issittortaqanngikkaluartut nunatsinnut aammalu Issittumut annertunerusumik illersornissakkut peqatiginnikkususeqarnertik takutillugu nunarput tikillattaavaat. Taannaannaanngilaq aamma politikkikkut nunat soorlu Frankrig nunatta akornanni aningaasarsiornikkut aammalu ilisimatusarnikkut piujuaannartitsinerullu aqqani pitsaasumik ineriartortitseqatigiinnissaq taanna tunngavigalugu sulinigut ingerlappagut. Pingaarnerpaamik nunatsinninngaanniit oqariartuutigisimasarput tassa nunatta pisuussutaai tassa piujuaannartitsinermut tunngaveqarluni nukissaq annertoorujussuaq pigineqartoq aammalu aatsitassat nunatsinni nunarsuup sinnerata piujuaannartitsisumik ingerlatsinissaanut pisariaqartitaat annertoorujussuit nunatsinniittut taakkua ineriartortitsivigineqassappata nunarput pisariaqartitsivoq nunanut allanut peqateqarnissamut. Isumaqarpunga oqariartuutigut ersarissorujussuarmik tusaaneqarsimasut aammalu massakkut nunarsuup qanoq inissisimanerani tunngaveqartumik nunarput avaqqukkuminaatsoq taannalu aamma nunat peqatiginnikkusuttut paasillugu suliat ingerlakkaat. Sakkussaateqarnikkut eqqarsaatigissavat tassa Europami Frankrig immaqa imaat, qanoq oqassuugut nukittunerpaat inissisimasut ilagissavaat tulleriiaarnerini taamatut tikittartut, aamma taamatut kikkut tullinnguutissagunarput. Tassa kikkut tullinnguutissanersut taanna oqaatigisinnaanngilara, massakkut tikereersimasut taakkuupput, uagut sulinissatsinnut tullinnguuttut tassaavoq naalagaaffiit peqatigiit ataatsimiinnissaannut peqataajartornissarput. Tassani politikkikkut qinersereernerup kingorna oqariartuutigisimasarput attapparput oqaloqatigiinnerit aamma Amerikamut tunngasumut ingerlakkusullugit ullumikkut nunat inissisimanerani pisariaqartitarput annertoorujussuaq tassaavoq ersarissumik nunat taakku pineqartut akornanni toqqissisimanartumik inissiinissaq taanna aamma neriorsuutaanikuuvoq, taamaammat suliassatsinni pingaarnerpaani massakkut taanna inissisimavoq. Ungasinngitsukkut oqaatigivaat soorlu illersornissaq eqqarsaatigissaanni kunngeqarfik imminut naammakkunnaarnikuusoq allat aamma akuliusimanissaat pisariaqalernikuusoq. Qanoq taanna qanilliartortigivoq massakkut annertusaanissaq eqqarsaatigalugu? Tassa annertusaanissaq eqqarsaatigalugu massakkut takuneqarsinnaalereerpoq nunat allat NATO-mi ilaasortaasut illersornissakkut umiarsuai allatigullu maani Issittumi takussaanerusut aamma pingaarnerpaatut alloriaqqiffissaq tassa sapaatip akunneri marlussuit qaangiuppata nunat NATO-mi ilaasortaasut aammalu Issittortallit sungiusaqatigiinnerat maani nunatsinni ingerlanneqartussaavoq. Tassa oqariartuutigisimasarput pingaarnerpaaq taannaavoq Issittoq illersussagukku, taava aamma Issittumi pissutsit ilisimasariaqarpatit, Issittoq nunarpullu illersorneqassappat nunarput aammalu inui ilisimasariaqarpasi. Taassuma malitsigaa nunatta annerusumik illersornissakkut sungiusarfigineqarnissaanik ammaasineq, ajoraluartumik nunarsuarmi pissutsit maani killissippaatigut aammalu Issittumi sakkulersuutoqannginnissaanut oqariartorsimaneq taanna ullumikkut allatigut piumasaqarfiuvoq, tassa annerusumik illersornissatigut inerisaanissakku. Taannalu ineriartortissimavarput massakkullu aamma takusinnaavarput piginnaasat aammalu siammasinnerusumik nunat NATO-mi ilaasortaasut peqataatillugit illersuineq annerusoq kissaatigisimasarput, taanna aamma tigulluarneqartoq, tamannalu aamma malitseqarpoq nunat annerusumik nunatsinnut qanillattornerat. Kisianni kissaat uagutsinninngaanniit annertoorujussuaq tassaavoq nunarput sakkulersuuffiusimanngisaannartoq, taanna aamma ataqqineqassasoq, innuttaasullu aamma peqatigalugit tamanna ineriartortitsineq ingerlanneqassasoq, imaanngitsoq ullormiit ullormut allanngornerujussuaq pissasoq innuttaasut peqataatinneqarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, kisiannili pissutsit qanoq innerat aallaavigalugu illersorneqarneq qaffasinnerpaamik pissappat tamanna aamma alloriarfigisariaqarparput. Allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, qujanaq. Ilissilu. Suleqatittunnut Frederik Lundimut qujavugut. Noah nassuiaalluarpoq aatsaaginnaq. Qanoq nalilersinnaaviuk una tusagassiortunut katersortitsineq? Tassa una soqutiginaatirujussuuvoq Frankrigip nunanut allanut ministeriata Jean-Noël Barrot oqaatigisaa tuluttuunngortitsinermini. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu Frankrig nunatsinni akuulerusuppoq, taavalu aamma ilanngullugit eqqaavai aatsitassat pingaarutillit, qallunaatut kritiske mineraler tamakku taasarpaat. Aatsitassat, kisianni suussuserpiai taanngilai. Kisianni aatsitassat pingaarutillit suunuku Frankrigip nunatsinni soqutigigai taakkulu iluaqutigineqalernissaat pillugu aamma Frankrig suleqataarusulluni. Taava aamma ilisimatusarnikkut taanna Frankrig ukiorpassuarni nunatsinni taamatut sulisareerpoq. Eqqaavaa umiarsuaq nunatsinni sikkussaatittarlugu maani Issittumi pissutsinik ilisimatusarneq taanna ingerlasoq taavalu aamma ukua suleqatigiinnerit suli inerisaqqineqassapput aningaasarsiornikkut, takornariaqarnikkut, taava aamma soorunami ilinniartitaanikkut, ilisimatusarnikkullu suleqatigiinnerit taakkua annertusarneqassasut eqqartorpai. Aallartitaqarfik immikkut aamma eqqaavaa tassa aappaagu ammassasoq eqqaallugu, konsulateq taanna eqqaallugu. Taanna tupannarpallaanngilaq soorunami. Taanna Emmanuel Macron, Frankrigip præsidentia, aasaq maaniikkami taamatut oqariartuuteqareerpoq. Tassa maannakkut ilimasaavoq 2026 aallartilaarnerani Frankrigip aallartitaqarfia konsulatia Nuummi ammarneqarumaartoq. Taanna tassa maanna pisussanngorpoq. Aamma timersorneq immikkut eqqaaneqarpoq. Timersornermi suleqatigiinnissaq kulturimillu. Taanna pissanganarumaarpoq qanoq imaqarumaasanersoq. Suu aamma una kulturilerineq ila eqqumiitsuliornikkut Frankrig annertoorujussuarmik ila tusaamasaassutaqarami eqqumiitsuliortortagut qanormita pissappat imaluunniit nunatta avammut nittarsaanneqarnerani imaluunniit timersortartugut qanoq uani periarfissiuunneqarniarpat timersuutit sorpiaanerat taaneqanngilaq kisianni. Aamma uani maluginiagassaavoq isumaqatigiissutissamik pappialanngorlugu isumaqatigiissutigineqartussamik piareersaasoqarpoq nunatta Frankrigillu akornanni suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutissamik. Naluarput nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq kiisalu aamma Inatsisartut septembarip 19-ianiit ataatsimiilersussat uani anguneqarumaarnersut aamma eqqaamassavarput nunanut allanut politikki nunanut allanut ministeriaqarfiup akisussaaffigivaa naalagaaffeqatigiinnermi. Nunatta Savalimmiullu kissaatigajuarpaat ukiorpassuarni nunanut allanut oqartussaaneq tigorusullugu. Kisianni naalagaaffeqatigiinneq sinnerlugu nunanut allanut tunngatillugu akisussaasoq tassaavoq Lars Løkke Rasmussen, Danmarkimi nunanut allanut ministeria. Takussavarput una isumaqatigiissutissatut suliarineqaleruttortoq imarisassaatigut ilusilersorneqartoq kikkut akuliutsillugit naammassiniarneqarumaarnersoq. Uani aamma eqqaaneqarpoq nunat NATO-mi ilaasortat Issittumiinngikkaluit uani suleqatigiinnissaat tassa nunarsuarmi eqqissiviulliortoqarpoq tupinnanngitsumik aamma taanna eqqaaneqarpoq. Inissisimassava uani? Tassa una qanittumi Canadap Issittortaani sungiusaqatigiinnerup soorlu nanginnerpajaangaatullusooq isikkulimmik Issittumi sungiusaqatigiinneq maani nunatsinni pisussanngorlugu maannakkut aaqqiiniartoqarpoq ukua ila akuliuteriaatsit allat qallunaatuunngorlugit hybridkrigimik taaneqartartut attaveqaasersuutitigut immaqalu aamma sakkutuujunngitsut atorlugit aammalu allat suusinnaanersut atorlugit sakkulersuutinngikkaluarlugit toqqaannartumik kisianni akuliunniarsinnaanermut tunngatillugu iliuuserineqarsinnaasut qanoq upalungaarsimaffigineqarsinnaanerat uani aamma sungiusarnermi pineqarniannguatsiarpoq. Noah Mølgaard, uani tusagassiortunik katersortitsinermi arlaannik tupaallannartumik pisoqarpa immaqa naatsorsuutigisannik ingerlava? Naatsorsuutigikannereerparput aamma aasaq Emmanuel Macron maaniikkami ila tusagassiortunik katersortitsinermi aamma aatsitassarsiorneq eqqaavaa Frankrig soqutiginnittoq nunatsinni taassuma tungaatigut suleqataanerulernissaminut. Pissangalluta utaqqissavarput uuma isumaqatigiissutissap qanorpiaq oqaasertaqarluni naammassineqarumaarnissaa taavalu aamma aatsitassanut suut sorpiaat Frankrigip nunatsinni soqutigigai. Ullut 14 matuma siorna aperivakka kit tyskit maaniimmata tulliimmita kikkuusappat, qungujullunga aperilaassavakkit tulliimmita qaqugu immaqa kikkullu. Tassami ila Frankrig sakkutooqarnikkut pissaanilerujussuuvoq. Taavalu aamma Tyskland aamma pissaanilerujussuaq maaneeqqammerpoq nunatta qanittumik nujoqatigisaa. Kisianni aamma tuluit nunaat NATO-mi nunaavoq sakkutooqarnikkut sakkortuumik inissisimasoq pissaanilerujussuaq aamma aalisakkanik nunatta nujoqateqarfigisaa EU-mut ilaasortaajunnaarnerata kingorna immikkut ittumik isumaqatigiissuteqarfigalugu aamma piniagaa. Kisianni aamma uani maluginiarnarpoq nunatta Europami suleqateqarnerani tassa aalisarneqannaajunnaarpoq. Suleqatigiinnerit una aalisarsinnaatitaanermut isumaqatigiissut taanna qaangerlugu suleqatigiissutaasinnaasut allat ilanngussorlugit maannakkut suleqatigiinneq inerisarniarneqarpasilerpoq. Aap. Noah Mølgaard, qujanaq maani aallakaatitseqatigisinnaagakkit. Tamakkuupput ullaaq manna takutissinnaasagut, pisoq pillugu KNR.gl-ikkut malinnaasoqarsinnaavoq. Unalu aallakaatitaq unnugu nalunaaqutaq 19.00, tassa arfineq-marlunut aallakaatissimasarput KNR 2-kkut takuteqqikkumaarparput. Sapaat atorluarisiuk.